Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Dalam riwayat wa muslimah. كشف الأنوار من حيث من بين الشيخ والزين والعبد الغني وصلهم وفرائهم منتسبين إليهم متعلقين بهم أجمعين. الله يعلي درجاتهم في الجنة ينفعنا بهم ويعيد علينا بركاتهم وصلاتهم وبارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة والدين والديكم وأمتهم ووالدكم أجمعين وتبشروا يوم أمسكوا الجنة. آمين يا أنت الله وبركاته وبارك من عهد الدخول أخلاق من يفتح عليكم والعارفين فقنا في الدين وعلم التأويل يسر السبيل يسر وقدم من الحج اختنا يسمى وهو راض عنا بخير ولطف وعافية ويفتح عليكم والعارفين والنبي الحمد لله إن شاء الله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلوم سائر الصالحين في الدارين آمين. Al-Musaqah, ini bab hanyar ya, bab musaqah. Bab ini berkaitan lawan orang mengupahi orang lain untuk merawat pohon. Pohonnya pohon tertentu, kada berataan pohon, khusus pohon kurma dan anggur, dua buting kurma dan anggur. Ini orang bisi pohon, nah jar tolong jar haraguakan apa? Tolong haraguakan pohon ini sampai inya berbuah, kena buahnya kita bagi. Tergantung kesepakatan, hendak separuh-separuh atau misalnya 25%, 75%, aku ampun pohon 75%, ikam nang merawatakan misalnya 25%, ya tergantung kesepakatan kedua belah pihak. Nah, ini maharaguakan pohon. Ini tapi khusus pada pohon apa? Anggur dan kurma. Ini atas mu'tamad madhab. Tetapi ada qaul qadim dalam madhab kita. Qaul qadim itu artinya kita qaul bahari dari Imam Syafi'i. Karena Imam Syafi'i itu hidup di dua tempat. Awal sidin membentuk madhab, sidin tinggal di mana? Di Baghdad di Irak. Kemudian sidin pindah ke Mesir. Saat sidin pindah di Mesir, banyak pendapat sidin nang sidin ubah. Maka pendapat sidin sewaktu sidin di Baghdad, ya, nang pertama kali sidin membentuk madhab ngarannya qaul qadim. Nah, sedangkan pendapat sidin nang sidin ubah sewaktu sidin pindah ke Mesir itu dingarani qaul jadid. Qaul jadid artinya qaul hanyar. Apabila Imam Syafi'i bisi dua pendapat bahari lawan pendapat hanyar, maka yang diambil pendapat hanyar sidin. Kecuali pada 16 pendapat. Ya, kecuali pada 16 pendapat itu yang diambil qaul qadim. Ala kulli hal, ada qaul qadim dari madhab Imam Syafi'i yang memadahkan bahwasanya ya boleh minta haraguakan pohon apa saja nang kau berbuah dalam madhab kita Syafi'i.
atas pendapat ini ya, bisa orang misalnya bisi pohon apa rambutan misalnya, pohon apal misalnya, pohon durian kalawasan 15 tahun bertanam menjadi buah, 15-20 tahun. Nah, pohon-pohon yang lain yang sikap berbuah taharaguakan misalnya kena jarang menjadi berbuah kena ikam kubari misalnya 25% dari hasil panen atau misalnya apa 50-50 jarang pang orang mau 50-50 30% aku 70% nang ampun pohon boleh atas madhab Imam Syafi'i pada qaul qadim boleh. Taib ala kulli hal qal al-musaqatu lughatan ma'khudatun minas saqi. Bermula musaqah pada bahasa ma'khudatun minas saqi, diambil dari lafaz saqi ya. Saqayasqi la saqyan apa saqiya yasqa mengujar saqayasqi kah saqiya yasqa kah saqiya yasqa saqiya yasqa saqyan nah ma'khudatun minas saqi wa syar'an dan pada syara' muamalatu syakhsi ghairahu ala syajarin makhsusin, bertransaksinya seseorang ghairahu dengan orang lain. Transaksi atas apa? Ala syajarin makhsus, atas pohon tertentu. Nah, tadi sudah kita bahas di awal, mu'tamad madhab Imam Syafi'i itu khusus pada dua pohon, pohon kurma dan pohon anggur. Jadi ala syajarin makhsus, gasan napa liyata'ahadahu, supaya ia rawat akan dia, bisaqin dengan menyiraminya, wa ghairihi dan selainnya. Artinya kebutuhan keperluan yang diperlukan oleh pohon kayak supaya inya mau tumbuh, mau berbuah ya. Itu diserahkan kepada pekerja yang diupahi tadi, timbal baliknya wasamaratu lahuma bisighatin, dan buah lahuma bagi keduanya bisighatin dengan lafaz atau ijab qabul. Nah, inilah musaqah dalam mazhab kita. Kena di akhir bab kena dibahas oleh pengarang ada dua hal nang mirip lawan musaqah, yaitu ada ngarannya muzara'ah, ada ngarannya mukhabarah ya, ada muzara'ah, ada mukhabarah. Kalau musaqah ini tadi kan orang bisi pohon minta haraguakan itu ya lah, kena amunnya berbuah hasil panennya kita bagi dua atau sesuai kesepakatan. Nah, kalau muzara'ah bang nang kayak apa? Nah, kalau muzara'ah ini istilah fikihnya muzara'ah, bahasa kitanya nang nyamannya yaitu orang ada bisi tanah ya di pedesaan misalnya, orangnya hidup di mana, di kota, bisi lahan menjadi kampung, anggap misalnya orang bertanam apa banih ya lah, bisi tanah berapa borongan mintulah 10 borongan misalnya bisi tanah bos sugih badan lumayan nih setahunan gue hidup 10 borongan bisi apa bisi tanah, lalu diupahakannya lawan urang. Tentu benihnya ya, benihnya itu dimodali oleh nang ampun tanah. Kalau wal badru minal malik, artinya benih bibit itu dari apa? Dari pemilik tanah. Nah, ini ngarannya apa? Muzara'ah. Kena jar amunnya seandainya panen jar
nang berapa sekian borongan gini kena jar kita berbagi hasil dari panen. Berapa misalnya nang kayak tadi juga 30%, 70%. Jadi nang ampun pehumaan, nang ampun tanah ambil 70%, nang maharaguakan di kampung dapat 30% dari hasil hasil baras tadi, hasil nang panenan baras tadi. Nah, ini ngarannya muzara'ah. Nang kedua ada mukhabarah. Mukhabarah ini sama nang kayak tadi, orang bisi tanah minta humaiakan misalnya contohnya. Tapi jar bibitnya apanya segala macam ya itu dari ikam ya. Ikam nang begawi ya, dari ikam nang begawi. Jadi aku pasrahakannya berataan jar aku kada memodalin apa-apa, ikam aja nang anunya nih mengurusnya. Nah ini mungkin terpakai untuk khususnya orang nang di pedesaan, bisi tanah, bisi napa kada kau maharago sorongan mau pahi urang. Ya lah. Tentu kena di ujung akan dibahas sidin apa hukum dari kedua macam ini. Apa hukum muzara'ah, apa hukum mukhabarah. Kena. Nah ini dulu musaqah. Kembali ke musaqah. Musaqah orang bisi pohon minta haraguakan, hasil panennya akan dibagi. Nah, hasil panen pertama. Nah itu pengertian musaqah. Sekarang musaqah ini ada rukunnya. Arkanul musaqati sittatun. Nah, bermula rukun-rukun musaqah ada 6. Yang pertama malikun, pemilik pohon. Wa amilun, dan pekerja, buruh atau pekerja nang merawat akan apa tadi? Pohon. Wa amalun, dan gawian atau pekerjaannya. Wa thamaratun, dan buah. Jadi ada pemilik pohon, ada yang begawi, ada gawiannya, ada pohonnya, ada buahnya. Wasigotun, dan sigoh. Nah, lafaz ijab qabul. Wa mauridun lil amal yang ke-6 yaitu pohonnya. Mauridun lil amal, pohonnya. Nah sekarang pemilik pohon dan pekerjanya itu ada syarat-syaratnya. Napa syaratnya? Ya jadi syaratul maliki wal amili fil musaqati syartuhuma fil qirat. Syarat pemilik pohon wal amili dan pekerjanya fil musaqati pada musaqah, syartuhuma fil qirat, syarat keduanya pada qirat. Semalam di masalah qirat ya ada pemilik harta, ada sineng buruhnya nang pegawai. Nah semalam ada sudah syarat-syaratnya. Amunnya pemilik hartanya inya harus mampu mengerjakan sorongan apa yang inya kirotkan. Berarti di musaqah ini sama aja syaratnya. Inya harus mampu mengerjakan dengan dirinya sendiri untuk merawat pohon tadi, cuma inya serahkan non orang lain. Nah, minta. Kemudian syarat pekerjanya pun juga nang itu inya mampu untuk mengerjakan untuk merawat pohon tadi. Syaratnya. Nah, tamam. Kemudian inya harus tertentu, kemudian inya harus mandiri dengan pekerjaan. Kayak itu semalam syaratnya. Nah ini syaratul maliki wal amil syartuhuma fil qirat. Nah, kemudian syurutu amalil musaqah, syarat gawian musaqah. Ithnani, 2. Sekarang gawiannya pulang ada juga syaratnya. Yang pertama, alla yashrita 'alal 'aqidi ma laysa 'alaihi. Bahwa tidak mensyaratkan atas
orang yang berakad ya, ma laisa alaihi, sesuatu yang tidak wajib atasnya. Ini kan kewajiban orang nang buruh tadi untuk merawat akan pohon, jangan dibebani lawan nang lain. Ikam aku upahi jar untuk merawat pohon ini dengan syarat jar ikam ulahkan inya kandangnya aja. Kandang tuh lain masalah apa, lain gawian buruh, lain tidak masuk dalam tanggungannya. Maka kada boleh inya mensyarati sesuatu nang tidak wajib atas si buruh tadi, atas si pekerja tadi. Ini tugasnya merawat akan aja, sisanya hendak dikandangi atau apa ya itu tuh ongkos lain ya. Nah, yang kedua, wa an yuqaddara bi zamanin ma'lumin yuthmiru fihi asyajaru ghaliban, dan bahwa ditakdirkan, diperkirakan bi zamanin ma'lum, dengan waktu tertentu, waktu yang diketahui, yuthmiru fihi asyajaru ghaliban, yang berbuah padanya pada waktu itu asyajaru oleh pohon, ghaliban pada kebiasaan. Pohon apa nang dirawat? Pohon kurma. Berapa inya biasanya panennya? Setahun. Berarti setahun kontraknya, harus berkontrak jelas. Kontraknya kada boleh kurang dari waktu panen. Jadi misalnya panennya berapa? Setahun, berarti kontraknya harus setahun, kada boleh kurang dari setahun. Amunnya panennya lebih dari setahun, berarti harus lebih dari setahun. Ini pokoknya kontraknya sekira-kira di waktu itu pohonnya berbuah. Nah, maka kada sah akad musaqah tu belawasan, kada salah tasih muabbadah. Kada sah juga mutlak, kada berjangka, kada berkontrak, kada sah juga. Rawat akan jar pohon kong ini jah, ke situ aja. Mutlak kada berjangka, kada boleh. Salawasan kada boleh juga. Pokoknya selama batangnya masih ada jar haraguakannya biasanya kada sah juga. Jadi untuk satu putaran periode aja nih, punya sudah berbuah sudah, ya sudah. Punya hendak minta rawat akan bahasa pulang minta. Dan kada boleh berkontrak dengan sekira-kira kurang daripada jangka inya berbuah. Inya berbuah setahun, kontraknya setengah tahun aja ya kada sah juga akad musaqahnya. Syurutut tsamarah. Nah, sekarang buahnya tuntung inya merawat akan setahun sudah lewat berbuah. Nah, buahnya ini adakah syaratnya? Buah dari pohon yang dirawatnya. Nah, di sini ada syaratnya. 2. Qal syurutut tsamarati ithnani. Syarat pohon ada syarat buah. La syurutut tsamarah, syarat buah ithnani 2. Yang pertama, kaunuhuma lil aqidaini. Keadaan kaunuhuma ka kaunuha kah? Kaunuha. Hayala. Di sini udaku kaunuhuma nang ada cetakan kaunuhuma salah tak. Kaunuha aja. Kalau kaunuha lil aqidaini, keadaan buah lil aqidain untuk kedua belah pihak yang berakad. Semalam sama lawan kirot juga. Ini hasil panennya murni dibariakan lawan si pemilik harta dan orang nama gawi. Kada boleh salah satunya aja hujan nang ampun pohon aku ni sugih benar sudah jar kada perlu jar lawan hasil panen nih. Pokoknya ikam merawat pohon ini ambil berataan buahnya kada boleh. Atau misalnya buahnya gasan aku aja berataannya. Ikam toh aja sudah aku harago biasanya yang kayak Firaun Nabi Musa. Lagi halus biasanya ikam dibawa ke tiak aja. Aku nu maharago. Jadi biasanya balas bude haraguakan gini berataan untungnya gasan aku kada boleh. Atau misalnya ikam jar 30%, aku 40%, berapa? 70%. Sisa 30% kita sumbangkan jar ke panti asuhan. Boleh juga.
Nah, jadi kaunuhuma lil aqidain, bagi dua orang yang berakad. Wa kaunuha lil aqidain wa kaunuha ma'lumatan bil juz'iyah, dan keadaannya diketahui dengan persenan juz'iyah. Kadang misalnya ikam dapat buahnya kena jar 100 kilo, kalau pina buahnya seton, ya rugi 100 kilo aja bisa. Atau misalnya buahnya 100 kilo aja, ya berarti ketinya berataan lah, kita nang buruh berataan lah kan. Karena itu jadi syarat buahnya, ya buahnya itu hasil panennya itu diketahui dengan persenan. Berapa misalnya kita 30%, 70%, 50%, 50%, biar jelas. Nah, karena barang kada pasti ngaran berbuah nih Allah. Nah, syartu sighatil musaqah, kemudian syarat sigot musaqah, syartu sighatil bai', syarat lapas jual beli, illa adam ta'kid, kecuali tidak berjangka. Namun di jual beli kan kita amunnya sigot atau ijab qabul dalam jual beli kan boleh berjangka. Aku jual barang ini jar setahun, tuh kadang jual ngarannya setahun aja, ngaran jual beli itu selawasan. Nah, tapi di musaqah tadi ini harus berkontrak setahun. Jadi jasidin syarat ijab qabulnya persis lawan syarat jual beli, tetapi bedanya di sini kada berjangka, ada ta'kid. Allah. Baik. Nah, syurutu mauridil musaqah, syarat pohon je kita tadi. Syarat pohonnya. Sittatun 6. Nah, kemudian pohon yang dipinta untuk dirawat tadi ada syaratnya, 6 syarat. Yang pertama, ayyakuna nakhlan aw inaban, bahwa adalah ia pohon kurma atau anggur. Kurma atau anggur. Nah, ini tadi mungkin ada yang hanyar datang, sekali lagi kita ulangi bahwasanya apa? Ini syarat yang mu'tamad dalam madhab kita, bahwasanya pohonnya harus kurma dan anggur. Tetapi tadi sudah kita kutip qaul qadim dalam madhab Imam Syafi'i, bahwasanya apapun pohon yang dapat berbuah boleh diberlakukan akad musaqah dalam madhab Syafi'i qaul qadim. Dan ini menguntungkan mana bagi orang yang apa? Bagi orang yang di kampung-kampung yang bisilahan, ya bisilahan tapi kada kau mau urusi sorongan, diupahakannya lawan orang lain tadi. Nah, aku bisi pohon haraguakan, pohon apapun itu, pohon apel kata deh, pohon apa lagi, durian kelawasan, pohon durian gak masalah, 15 tahun bang, alhamdulillah. Atas qaul qadim dari madhab Syafi'i. Nah, itu pakai. Jadi musaqah nang atas qaul qadim boleh pada seluruh pohon nang kawa berbuah. Nah, jamil. Ada di sini khusus pada apa? Kurma dan anggur. Ayakuna nakhlan aw inaban. Wa an yakuna magrusan, dan bahwa adalah ia sudah ditanam. Magrus. Masih berbentuk berbentuk bibit nang belum bertanam itu najar haraguakan jaran. Nih to ngarannya kada musaqah lagi, to ngarannya napa ngarannya ini? Mugharasah. Mun sampai lawan bertanam-tanamnya, menanam bibit pohon itu to ngarannya kada musaqah tapi mugharasah. Mu'tamad Syafi'i kada sah mugharasah. Tadi ini orang julung bibit najar ikam pang jar manis bana tangan dia punya ikam nang menanam biasanya lain pada tanaman kok. Kayaknya kan orang menanam pohon itu kan beda-beda kalau aja menanam menanam mangga biar manis, disenyumi jar biar manis, semanis-manis mungkin nyumi.
Jadi manis. Ya Pak. Ini bertanam apa? Mun bertanam cabe kulibi aja. Ya kan? Biarinya Pak. Ada semua hendak padas lagi mamai ya Pak. Atau menanam. Ya ada juga orang-orang yang ahli dalam tanam menanam itu paham yang kayak cara menanam gitu kayak biar berbuah-buahnya bagus apa segala macam. Ya, ada ilmunya ya kalau. Ilmu nang kada di kitab. Ilmu turun temurun orang bahari ini mah hendak bertanam hari ini. Ya kah caranya nang ini. Ada. Tapi tamu nyenang itu ngarannya kada musaqah lagi, ngarannya mugharasah, dan itu kada sah atas mu'tamad madhab. Tapi ada qaul madakan sah mugharasah. Tanya julung ibibit ya kan suruh inya haraguakan, suruh ditanamakan haraguakan atau segala macam sah atas qaul tasihul mugharasah kama qila bihi fil muzara'ah. Nah, di dalamlah dibahas tentang muzara'ah dan apa tadi mukhabarah hukumnya. Tadi kita di akhir di akhir bab ada dibahas. Sekalinya ini sebelum akhir bab sudah dibahas bahwa kesimpulannya mintu aja. Tadi sekali lagi muzara'ah itu orang bisi tanah. Ya, orang bisi tanah minta tanamiakan misalnya bibitnya atau bibitnya ya adalah bibitnya itu dari pemilik tanah. Kayak orang tadi di kampung bisi 10 borongan misalnya minta humaiakan, bukan minta humaiakan lagi, minta tanamiakan sampai huma kena hasil panennya dibagi aja. Itu kan tadi apa ngarannya muzara'ah. Asal bibitnya dari siapa? Dari pemilik tanah. Nah itu mu'tamad madhab Syafi'i itu kada boleh. Maka banyak orang gawi di kampung ya Allah. Ikam jar haraguak tanamiakan. Ya kak aku ada bisi ladang, bisi sawah. Ya pehumaan deh 10 borongan misalnya. Nah, kena punya hasil panennya kena kita bagi aja. Hasil panennya itu berapa misalnya berapa belek misalnya. Napa hukumnya mu'tamad Syafi'i kada sah. Bapang punya kada sah kasihannya orang nang begawi tadi dia dapat napainya. Ujar madhab kita ta na mu'tamad madakan orang nang begawi hasil panen tadi yang pertama dulu berataan gasan ampun tanah. Nang kedua ya orang nang begawi tadi dibari upah misli ujratul misil. Amun seandainya inya begawi misalnya hari-hari turun saban hari, punya orang hari-hari turun misalnya setiap hari berapa dapat upah 100.000 sebulan, inya punya hari-hari turun ke sawah berarti inya dapat duit 3 juta rupiah. Berapa lawas inya mau humaiya kan, berapa lawas inya maharaguakan tadi dihitung pokoknya sesuai lawan ujratul misli. Munnya orang begawi misalnya sesuai jam inya apa segala orang mengatam-ngatam tuh berapa misalnya orang mulai orang menanamakan sampai berapa misalnya duitnya ujratul misl. Ini mu'tamad. Adapun dalam qaul sebahagian qaul dalam mazhab Syafi'i dan ini dipakai oleh ulama Hadramaut. Kalau di Hadramaut tuh banyak kan orang bertanam banih juga. Orang Buhuma banyak di situ. Nah, di situ banyak menggunakan sistem muzara'ah gini. Mengupahi orang kena hasil panennya dibagi. Iya kah? Sebahagian qaul dalam mazhab kita madahkan muzara'ah hukumnya boleh sah. Boleh. Dan itu dipakai oleh ulama Hadramaut. Untuk keringkasan yang ada di dalam kitab di bawah. Nah, qala Basuhai wa huwa amalu ahli Madinah, dan ia adalah gawian ahli Madinah. Wa qad amila bihi man la
yusyakku fi ilmih, dan sungguh mengamalkan dengannya oleh orang yang kada diragukan pada ilmunya, wa amalihi, dan amalnya, wa huwal muftabih, dan ialah yang difatwakan dengannya, wal aslahu linnas, dan lebih maslahat bagi manusia. Ini kita nang hidup di kota ini mungkin kurang terpakai ini sedikit, tapi orang nang bisi tanah di mana, tanah di kampung atau apa, wah ini terpakai mana nih, terpakai mana nih. Bihasabi ma syaratahu wa tarada bihi mimma la yukhaliful madhhab. Wa an yakuna maghrusan, wa an yakuna muayyanan, wa an yakuna mar'iyan, wa an yakuna biyadil amil, wa an la yabdu salahu thamari, dan bahwa adalah ia muayyanan, tertentu. Maka kada boleh haraguakan salah satu dua pohon ini, kada boleh, kada sah. Harus tertentu nah pohon ini nah haraguakan. Wa an yakuna mar'iyan, dan bahwa adalah ia dapat dilihat. Wa an yakuna biyadil amil, dan bahwa adalah ia di tangan amil, pekerja. Artinya kekuasaan penuh diberikan kepada amil, kada nang umpat campur lagi nang ampunnya tah. Kalau pang misalnya ampunnya umpat juga gawe kada, sepenuhnya di tangan amil. Wa alla yabdu salahu thamarihi, dan bahwa tidak nampak salahu thamarihi, pertanda bagus buahnya. Amunnya sudah kelihatan sudah mulai bagus buahnya, itu kada perlu lagi diharago, tinggal menghadangi panen aja lagi. Karena itu isyaratkan la yabdu salahu thamarihi. Suratul Musaqa an yaqula Zaidun ni Amrin saqaituka ala hadan nakhli. Gambaran Musaqa bahwa berkata oleh Zaid bagi Amr, saqaituka, aku akadkan Musaqah kepada engkau, ala hadan nakhli, atas ini kurma, pohon kurma nih, sanatan, setahun, litata'ahadahu, supaya engkau rawat akan dia, binisbith thamar, dengan upah separuh buah, separuh panen. Fayaqulu Amrun qabiltu, maka berkata oleh Amr, qabiltu, aku terima. Intinya nah ini tadi Musaqah, ada 3 istilah di dalam bab inilah tadi, Musaqah, muzara'ah, mukhabarah. Sebutin lagi tadi mugharasah, ya lah, ada 4 istilah. Wallahu a'lam. Dari 4 tadi, musaqah, muzara'ah, mukhabarah, mugharasah, nang boleh musaqah aja sebutin atas mu'tamad. Sisanya kada boleh dalam mu'tamad madhab kita, kecuali atas qaul tadi. Qaul madhakan boleh muzara'ah, mukhabarah, mugharasah. Wallahu a'lam. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. خلق السماوات والأرض وخلق الموت والحياة والطاعة والمعصية والصحة والسقم وجميع الكون وما فيه. Ini masih menyambungi nang semalam, yang mana ini masih dalam apa? Dalam pembahasan nazar. Setelah Sidin membahas sebahagian daripada akidah, kemudian Sidin beralih kepada pembahasan nazar, menggiring kita untuk merenung, memikirkan tentang makhluk Allah Subhanahu wa taala. Allah menciptakan langit dan bumi, soal menciptakan kematian dan kehidupan. Nah, sebagai bahan renungan, ya. Kemudian sambungannya wa khalaqal mauta wal hayata wat ta'ata wal ma'siyah, dan ia menciptakan akan taat dan maksiat. Nah, Allah Ta'ala menciptakan taat dan maksiat agar menjadi pembeda, ya. Orang yang berbuat taat masukkan Allah Ta'ala ke dalam surga, orang buat maksiat masukkan Allah Ta'ala ke dalam
neraka, orangnya sudah ahli maksiat, kafir pulang belawasan dalam neraka. Tapi amunnya seandainya orangnya ahli maksiat tetapi masih ada iman walau sedikit, ada aja harapan keluar pada neraka. Tapi dicuci juga dulu, dibersihkan dulu di mana, di dalam neraka yang lelah. Nah, ta'at wal ta'at dan maksiyah. Allah Ta'ala ciptakan taat dan maksiat sebagai pembeda. Walaupun taat dan maksiat kada kawajupang memasukkan orang ke dalam surga dan ke dalam neraka. Biar orang berhimmat berbuat taat, Allah Ta'ala kada hendak memasukkan orang ke dalam surga, ya kada kawajupang. Seberataan dalam hadis ujar Rasulullah SAW, seberataan orang yang masuk ke dalam surga itu melewat jalur rahmat. Ya, semuanya itu masuk dalam surga bukan dengan amalan, bukan dengan taatnya, tapi melewat jalur rahmat. Jadi jar sahabat bertakun non Rasulullah, ya Rasulullah, wala anta pian pang bahasa kitanya, masuk surga dengan taatkah atau dengan rahmatkah? Jar Rasulullah SAW, wala ana, aku gini ya Allah, jar Rasulullah kada masuk napa, kada masuk surga dengan amalan juga. Illa anta ghammadani Allahu birahmatih, melainkan aku diliputi Allah dengan rahmatnya. Tapi jar Rasulullah, aku ni rahmat Tuhan bekungan. Artinya apa? Pasti masuk surga. Nasidin rahmat seikungan, illa anta ghammadani Allah birahmatih. Jangan salah paham lawan hadis inilah, ada salah paham. Madahkan apa? Semalam beberapa tahun yang lalu ada isu berkembang di Jakarta, apa jar bunyinya, anu jar Rasulullah tu jar kada mesti masuk surga. Oh, dapat di mana dalilnya ini? Sekalinya diambil dari hadis ini. Artinya Rasulullah ditakuni sahabat penajar, pian pang biasanya masuk surga lah, masuk surga dengan rahmat Tuhan juga lah, kada lawan taat lah. Jadi Rasulullah, wala anak, dan aku pun kada masuk surga juga dengan amalanku. Lalu orang ini madahi anu ya, berarti Rasulullah kada pasti masuk surga. Ke situ juga kalau baca hadisnya dah, kada nang sambungannya tadi, na illa anta ghammadani Allahu birahmati, kecuali melainkan aku ni jar Rasulullah diliputi Allah dengan rahmat. Itu jelas dia penegasan bahwasanya Rasulullah itu rahmat beikungan, mesin rahmat beikungan pasti sidin masuk surga. Ala kulli hal, akhir zaman macam-macam pemahaman pada hadis. Jangan mau dipelesetkan orang lah pemahamannya. Nah, kemudian kayak itu jangan lawan rahmat Allah Ta'ala juga masuk surga biasanya peraya ibut toh. Memang masuk surga dengan rahmat, tetapi yang menyebabkan rahmat Allah Ta'ala yaitu ketaatan kita. Kayak apa Allah Ta'ala hendak merahmati mun kita ahli maksiat. Tamam. Jadi tiket masuk surga itu rahmat Allah Ta'ala. Kada kau orang masuk kada bertiket, tiketnya rahmat, tapi bayarannya itu adalah taat. Kada kau orang dapat tiket mun kada berduit, mun kada ada harganya taat, tiketnya rahmat. Maka antara taat dan rahmat kada kau terpisah. Naam. Qal wa ta'ata wal ma'siyah. Nah, dalam hadis kullun muyassarun lima khuliqalah, semua orang itu dipermudah untuk sesuatu yang inya diciptakan karenanya. Orangnya diciptakan ahli surga kah ahli neraka kah? Ini ahli neraka yang tapi mau beramal. Kenapa ya? Allah Ta'ala mempermudahinya untuk bermaksiat. Sebaliknya orang sudah divonis ini ahli surga, maka orang ini dimudahkan Allah Ta'ala untuk apa? Untuk berbuat taat. Kullun muyassarun lima khuliqalah. Naam. Wa khalaqal mauta wal hayata wat ta'ata wal maut.
taat itu sendiri apa? Taat itu sendiri di dalam wa muwafaqatu amri syari'. Artinya apa? Mengikuti perintah syariat. Amri syar'i kah syari' kah? Syar'i lah. Kada ba'alif. Amri syar'i. Mengikuti, menyesuai perintah syariat. Artinya imtithalul awamir wajtinabun nawahi, juga menjunjung perintah Allah, menjauhi segala larangannya, itu adalah taat. Sedangkan maksiat kebalikannya, mukhalafatu amri syar'i. Serta yang demikian itu, walaupun taat dan maksiat itu sebagai simbol orang ini ahli surga ke ahli neraka kayak lah, tetapi kada kau jauh pulang diingkuti bihiman, karena bisa jadi di akhir Allah Ta'ala nama. Jadi jangan jauh i'timad lawan taat pulang. Dalam hadis Rasulullah, wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli jannah hatta la yakun bainahu wa bainaha dhira'. Jadi Rasulullah, salah seorang kalian ada yang beramal dengan amal ahli surga. Orang melihat orang ini surga seikungan, misalnya surga berjalan jangan itu. Artinya saking solehnya, sehingga kada tersisa antara inya dan antara surga kecuali sehasta. La yakun bainahu wa bainaha dhira'. Tapi Rasulullah fasabaqa alaihi alkitab, ya, orang ini didahului oleh tulisan Tuhan. Allah Ta'ala sudah menulisakan inyang ini apa? Bukan ahli syurga, fa'amila bi'amali ahli nar fayadkhuluha, maka inya beramal dengan amal ahli neraka, maka inya masuk ke dalam neraka. Seumur hidup gawean ahli surga, jadi gawe bahaya jenak. Ya, karena itu kita malam nisfu Sya'ban biasanya doanya apa? Minta Allah Ta'ala, ya Allah menyiapkan tulisakan ulun termasuk ahli surga, orang nembu untung. Alhamdulillah ya Allah, kekalkan atas itu. Tapi amunnya seandainya ditulisakan orang nang dapat celaka, maka ubahkanlah menjadi orang nang beruntung. Karena kita kan nang tahunya. Sebaliknya Rasulullah hadis tadi nang sama, wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahlin nar hatta la yakuna bainahu wa bainaha dhira'. Dan salah seorang kalian beramal dengan amal ahli neraka sampai antara inya lawan neraka itu kada tersisa kecuali satu hasta. Ahli neraka mana bisa sudah ada kededa sebuting aja maksiat kecuali dicobainya. Ini kebalikan nang tadi. Tapi fasabaqa alaihi alkitab, maka sudah terdahulu tulisan Allah Ta'ala lawan inya tadi. Fa'amila bi'amali ahli jannah fayadkhuluha, maka inya beramal dengan amal apa? Dengan amal ahli surga, maka inya memasukinya. Karena itu kada tahu jopang kita lah. Intinya itu di ujung juga, innamal a'malu bi khawatimiha, hanya saja amalan itu di penutupnya, di penghujungnya. Kemana-mana sudah pindah lah. Kalau kalimatul haya wa ta'ata wal ma'siyah. Wa khalaqal mauta wal hayata wat ta'ata wal ma'siyah. Was-sihhata was-saqam, dan sehat dan sakit. Nah, Allah menciptakan sehat dan sakit. Maka sehat badan ini adalah termasuk apa? Termasuk nikmat nang kada kau dilihat kecuali oleh orang nang garing. Dalam ajaran apa? Pepatah Arab kan, ada makalah Arab gitu bunyi. Sehat itu adalah mahkota nang hanya dilihat oleh orang nang sakit pada kepala orang nang sehat. Mun orang sudah sakit
hanya merasa nyamannya orang itu sehat apa segala macam. Wa hakadha ala kulli hal. Semalam sudah kita kutip hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bunyi ightanim khamsan qabla khamsin. Manfaatkanlah 5 sebelum 5. Di antaranya yaitu sehat sebelum sakit. Jadi selama Allah memberikan kita sehat, manfaatkan kesehatan itu bujur. Karena kan ada masanya garing, di saat garing itu serba kada nyaman nok da ibadah ngalih apa kadang ngalih. Wasihhata wassaqam, Allah menciptakan sehat dan sakit. Wa jami'al kauni wa ma fihi, dan sekalian alam semesta. Wa jami'al kaun, al kaun ma siwallah ta'ala, ya, sesuatu yang selain Allah dingarani kaun. Seluruh alam semesta, wa ma fihi, dan apa yang ada di dalamnya. Ini seberataan ciptaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Naam. Wa khalaqal khalqa wa a'malahum, dan ia menciptakan akan segala makhluk, baik makhluk hidup ataupun makhluk nang kada hidup, nang bernyawa ataupun kada bernyawa. Allah yang menciptakan berata khalaqal khalqa, manusia, jin, malaikat dan selainnya. Wa a'malahum, dan segala amal mereka. Napa aja yang kita gawi di dunia ini itu sudah diskenariokan Tuhan. Sudah betulis. Karena itu jar ulama amun ikam hendak tahu jar ulama anu posisi ikam di hadapan Allah taala. Lihati di mana sidin menempatkan kita. Hendak mengontrol, hendak melihati kita nih posisinya lawan Allah taala, anu mardika ghairu mardika, diridhoi Tuhan ka kadakah gampang. Kalau di mana sidin menempatkan kita, tempatkan sidin di tempat yang bagus-bagus, berarti kita diridhoi Allah taala. Alamatnya ta, tandanya. Tapi amun di tempat maksiat diandak sidin, berarti sidin kada. Nah, punya sasar bertambah ilmu, sasar berkurang amal, berarti orang ni kayak apa tak? Berarti orang ni apa? Kada bagus. Dalam hadis man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad minallah illa bu'da. La ilaha illallah. Qala wa khalaqal khalqa wa a'malahum. Dalam Al-Qur'an, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kalian dan apa saja yang kalian kerjakan. Jadi munnya kita ditudukakan Tuhan di majelis ilmu yang kita saksikan yaitu ketentuan Allah taala. Alhamdulillah sidin menentukan kita, mendudukakan kita di majelis ilmu. Kan dikeluarkan sidin dari majelis ilmu, berarti apa? Jadi apa? Kan dapat ilmu. Wa khalaqal khalqa wa a'malahum wa qaddara arzaqahum wa ajalahum, dan ia mentakdirkan akan rizki mereka, wa ajalahum, dan ajal mereka. Jadi rizki dan ajal pun sudah ditentukan oleh Allah taala. Dalam hadis, ya kah, manusia ini diciptakan 40 hari setetes nutfah mani, kemudian 40 hari segumpal darah, 40 hari segumpal daging. Berapa jumlahnya? 40 kali 3 120 hari. Hitungan bulan 4 bulan. Sudah sampai 4 bulan, lalu Allah taala utus malaikat. Malaikat tadi tugasnya meniupkan roh. Selain itu juga disuruh Allah taala menuliskan rizki dan ajalnya. Rizki, ajal, amal, betulis sudah. Dan orang ini termasuk orang beruntung kah, celaka kah, itu sudah mulai dalam parut ditulisakan. Jadi sudah rizki itu barang pasti karena sudah betulis. Mun sudah barang pasti kadus tapi dikejar, tidak datang aja kena.
ya kalah. Nah, ada dalam doa dalail kalau tidak salah, ada doa dalail, dalam dalailnya ada doa bagus, Allahumma afridni lima khalaqtani lahu wa la tashghalni bima takaffalta li bihi. Ya Allah, ulun ni murniakan tunggalakan untuk beribadat saja, dan jangan pian sibukkan ulun dengan sesuatu yang sudah pian jamin. Wala tashghalni bima takaffalta li bihi. Allahumma afridni lima khalaqtani lahu wala tashghalni bima takaffalta li bihi. Rizki sudah dituliskan oleh malaikat atas perintah Allah Ta'ala, dituliskan sudah rizki kita. Baru usah tapi cari benar, cari juga bang, cuma jangan tapi berhikmat mencagar napa melalayakan dari ibadat kada usah. Ulun begawi di sini jar, tapi mun ulun begawi di sini biasanya sembahyang tuh ngalih dikit, atau bisa sembahyang lalu-lalu peraya. Yalah. Nah, wa qaddara arzaqahum wa ajalahum. Ujar Imam Haddad, walladzi qusim lak hasidun ladaik walladzi li ghairik lan yasil ilaik. Rizki itu amunnya sudah catatannya dicagar dibagi lawan kita, itu pasti akan hasil lawan kita. Hendak kita kejar atau kada ya pasti hasil. Kalau walladzi qusim lak hasidun ladaik walladzi li ghairik lan yasil ilaik. Tapi amunnya git orang lain biar berhikmat mencari kada akan sampai. Kalau walladzi qusim lak hasilun ladak walladzi li ghairik lan yasil ilaik. Allah. Nah, fastaqil bil fariḍah walladzi 'alaik ya muhaddad. Maka sibukkanlah diri dengan yang wajib dan apa yang Allah Ta'ala wajibkan atas kita, apa aja alladzi 'alaik itu nang dikejar bujurlah. Wa khalaqal khalqa wa a'malahum wa qaddara arzaqahum wa ajalahum. Karena sudah ditakdirkan Tuhan tadi rizki, ajal, amal, dan orang ini apakah termasuk syaqi atau sa'id, beruntungkah celakakah, sudah bertulis. Dan itu kita mendengar dari sebagian guru kita, ada sebahagian arif billah nang orang itu sudah dibawakan Allah Ta'ala melihat bercatat di dahinya, ini orang ini syaqi, ini orang sa'id, sudah kelihatan. Jadi menyebab elang wadah sibit tukupi aja dahi gitu. Ya, min baca sini tulis sa'id je lah, beruntung orang ni. Alhamdulillah, terkena nang syaqi tulisannya itu je elang lah. Tutupi dahi lagi. Qala khalaqal khalqa wa a'malahum wa qaddara arzaqahum wa ajalahum la tazidu wa la tanqusu. Tidak bertambah dan tidak berkurang. Rizki sudah sesuai ketentuan Tuhan, ajal sesuai ketentuan Tuhan. Kada bertambah, kada berkurang. Rizki ini tuh ya kah napa nang masuk ke dalam parut nih tuh ngan rizki munnya belum masuk, biar duitnya bantangan di hadapan kita, lain rizki kita bisa jadi rizki ahli waris. Betuhukan berhikmat mengumpulkan duit sekalinya apa kurang nang menikmatinya. Jadi rizki ini tuh sudah masuk ke dalam parut, itu rizki kita. Apa yang kita pakai, pakaian apa yang kita pakai, itu rizki kita. Rumah apa yang kita tinggalin, selain daripada itu belum rizki kita, itu. Itu dia bisa aja jadi rizki ahli waris. Wa khalaqal khalqa wa amal qaddara arzaqahum wa ajal la tazid wa la tanqus. Ajal min tujuh bertambah kada berkurang kada. Jam berapa, detik berapa, tanggal berapa, tahun berapa sudah sampai, kada kau diundur lagi. Dulu kisah bahari zaman Nabiullah siapa? Nabiullah Sulaiman salah. Malakal maut itu sudah mengitihi daun hendak gugur nih. Ya lah, bahwasanya si fulan catatannya akan meninggal di India. Malakal maut ini bingung tuh kenapa? Karena si fulan yang ditakdirkan meninggal di India ini saat itu masih berada di majelis Nabiullah Sulaiman. Nabiullah Sulaiman tempatnya di mana? Di Kudus, di Masjidil Aqsa, Palestina.
murid Nabiullah Sulaiman. Betulis sudah orang ini cagar meninggal esok hari di India. Tulis orangnya masih di Palestina, bahari itu ada pesawat lagi sudah. Ya kan? Nabiullah Sulaiman melihat don malakal maut pina mintai belalon murid sidin siko. Baja Nabi Sulaiman ini kada beres nek, agar diambilinya muridku nek. Ya kah? Akhirnya tuntung pengajian peribahasanya telah tuntung majelis Nabi Sulaiman kiau sidin. Murid tadi dikirim sidin kemana? Ke India. Nabi Sulaiman ini kan menguasai beratan lah, angin di bawah sidin, anu jin di bawah sidin, dikendalikan sidin. Jadi suruh sidin, tolong pindahkan ini muridku ini pindahkan kemana? Ke India. Ke India. Kenapa? Malakal maut pina melelek benar sudah tak mengambil ini sidin perlu kita sembunyikan nih. Ya kan? Tepat esok harinya, ya kan memang sudah jatahnya meninggal di India dicabutnya oleh malakal maut. Nah, kata kau dibubung oleh malakal maut ya Allah. Sampai ke bawah lapis bumi ke-7 gitu sudah sampai habis ajal. Habis. Ala kulli hal. Nah, itu dah. Aqaddar arzaqahum ajal wa tazid wa la tanqus. Dalam Al-Qur'an idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la dimana sudah tiba ajal mereka kada tenang kawa melambat mundurakan kada kawa majuakan kada kawa la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. La tazid wa la tanqus wallahu a'lam. Situ. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا رسول الله في الأرض والعالم تنجعل في قائم قربة في ذكر ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين.